¿Qué? Eso no puede ser verdad. Mi madre está muerta. No muerta, solo desaparecida. Han pasado 15 años. No, no puede ser. Ven, Hippo, déjame mostrarte algo asombroso. Este es mi nido. He vivido junto a los dragones durante 15 años. Esto es increíble. Este es tu lugar, Hippo. Podemos ser un equipo, tú y yo, libres de las salvajes costumbres de los vikingos, libres de la gente que desea dañar a los dragones, libres para explorar tan lejos como el viento pueda llevarnos, tú y yo. Podemos descubrir nuevas especies y desvelar todos sus secretos. Olvídate de Berk. Nunca fuimos vikingos. Somos dragones.